Acu ixeddem mon chéri? Nruḥ s axeddim. D amelḥan, Allah ibarek. Teqqareḍ? Yes. Acḥal ḥemmleɣ ad qqareɣ lehdur-agi. Ay amelḥan-iw. Ay aɛziz-iw. Ya. Bien sûr. Je nage. Ttnajiɣ, ttnajiɣ. Teẓriḍ belli ala kečč ay sɛiɣ. Bien sûr. Akken, akken. S txedmeḍ tura? S axeddim, comme d'habitude, tameddit ad d-nejmeɛ, ncallah, bxir wa ɛla xir. Bien sûr. Mbeɛd? Toujours belote, azekka, azekka, nekker ṣṣbeḥ, nruḥ ad nexdem, ad d-nuɣal, comme d'habitude. Meɛna ur tettu ara belli tpromiḍ yiwet n lḥaǧa. Acu? Les vacances-nni i d-nniɣ. D ṣṣeḥ, wala lḥeqq, yiwet n l'affaire taɛzizt, ma tečča, ad kem-awiɣ s anda m-yehwa. Ma yebɣa Rebbi. Voilà. Ya dihi, ad tṣubb lqahwa-nni, atan wwiɣ-ak-d ayen akken tḥemmleḍ. Teqqareḍ d acu? Uksan. Surprise, surprise. Tagi lgaṭu ḥemmleɣ. Nekk heyyaɣ deg-s tagi. Lgaṭu-nni tḥemmleḍ ay aɛziz-iw. Wali ziɣ. Qaysen, asteɛref yes-m srat. Acu yeǧǧan fell-am? Qaysen. Twalaḍ amek i k-ḥemmleɣ? Ah, bien sûr. Nekk ur xuṣṣeɣ ara. Ass-agi swiɣ snat lqahwi. Asmi ara yečč lqahwa, ihi, aḥsen. Cwiya kan, cwiya kan, xaṭer ad rnuɣ. Bṣaḥ. Selmek, ass-agi swiɣ i merwiɣ. Acḥal i d-txedmeḍ lgaṭu-agi? Ah, c'est bon, c'est bon. Dayen tura, nekk ḥeqqa-s cṭeḥ-nneɣ. Ay teggaṭiḍ armi ad xedmeɣ cwiṭ. Voilà. Kemm neɣ swiɣ? Swiɣ a mimi, ṣaḥit. Ala cwiṭ yid-i. La, la. Dayen. I teqcict-nni? Yewwi-tt ucufan s uḍḥak. Ayla. Ta, justement, ass-agi ad ffɣeɣ cwiya zik. Nekk ad tt-id-yawi. Ncallah. Ah, swiɣ qahwa, wasel téléphone. Allô, oui. Ah, d Lwennas. Anwa Lwennas? Lwennas, l'écrivain. Neɣ sɛiɣ-ak rendez-vous, aql-i ttedduɣ ɣer lbiru-nni-inek. Gar-aneɣ snat sswayeɛ mi dinna. Tanemmirt. Kamal, efk-am 230 milliards. 230 milliards? I wacu 230? Hi la culture. Tikkelt-agi fkan-as azal. Ula d kečč ad tedduḍ. Waqila ad as-ssiwleɣ i l'éditeur-inu. Amuqel kan a Kamal. Mi n-teḥwaǧeḍ jamais ad n-tafeḍ. Yerna d la boîte vocale i d-yerra. Nniɣ-ak ur ttcettit ara iman-ik. Heggi-d le dossier-agi, ssmana kan sumɣ Lezzayer ad t-déposer. Le dossier din i s-yin ssmana-agi, ad t-id-hegga dagi. Axeddim-agi-inek igerrez aṭas, aṭas. Igerrez. Meɛna, nekkni yeɛǧeb-aneɣ. I wiyaḍ ugar ad t-iɣren, ur bɣiɣ ad yeɛǧeb. Ncallah ad sen-yeɛǧeb. Amek a Mulud? Ass-agi ur txeddmeḍ ara akk, bas les affaires di berra. Ass-agi walaɣ-asen-d am ɛyiɣ di lekwaɣeḍ. Mačči am ass-agi, ad k-ttwaliɣ bas akka deg iberdan. Nekk d aqdim, akken yehwa xeddmeɣ. Oui, ya win, ɛyiɣ, bas d asiwel, ɛyiɣ portable, ɛyiɣ. Allez. I tura ma d l'affaire yelha, ulac deg akin. Les affaires, les affaires, hada kan l'affaire, mais aql-i amek ad tselḥuḍ. Awa, kečč d uccen a Mulud. Ilaq ad s-yeddu uccen a Mulud. Ruḥ kan ala l'affaire-agi ad as-txedmeḍ akkenni. Ala a Mulud, dagi bugar-aneɣ, dagi as-nqeṣṣer à table. Nekk d tikli ad uɣaleɣ ɣer lxedma a Mulud. Mi hwa-yak sefḍreɣ kan ass-agi dagi. Lwes dagi yelha, imukan yelhan. Ssneɣ yiwen issewway dagi, ad tɣeẓḍ iḍudan-ik. Qqar ara. Ad tɣeẓḍ iḍudan-ik. Ad nẓer ihi. Lḥu. On y va, ad nettkif Rebbi. Allez, iqreb meqqar. Akka. Iqreb. Iqreb. Kan dagi. Très bien. Kan dagi kan i yella, ur ibeɛɛed ara. Ad s-iniɣ i Muḥ. D'accord. Azul. Azul. Anɛam a Mass. Yella Muḥ? Tesɛiḍ yid-s rendez-vous? Sawleɣ-as di tilifun. Yenna-d akka 2 sswayeɛ ad iyi-d-yini. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d anwa keččini, wakken ma ad yaweḍ i sin-a? Nekkini d Lwennas, xedmeɣ taktabt. Yelha, d ayen igerrzen. Ad tesweḍ i ḥaǧa? Lkas n waman, ma yella. Yella. Mi tenniḍ ula lmakla-agi, sewway mliḥ. Yessewway. Ɣas ẓẓudan d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak, d ayen kan i yellan. Aḥna nečča akk si. Teẓriḍ a Mu, lemmer am nekk, smenyafeɣ ad ak-ssaliɣ axxam s ddheb. Kkes-iyi kan ur k-sseččayeɣ ara. Lɛam akka telha. Bref, i tekdabt anda tella. Justement, isawel-iyi-d Lewni, c'est bon, ǧǧiɣ awal zeɛfeɣ. Ad s-nsiwel kan, nẓer anda yewweḍ. Siwel-as kan. Siwel-as. Oui, a Muḥ, i ṣṣbeḥ nessawel ur k-id-ṭṭifeɣ ara. Armi d tura vérifier aportable-iw. Lmuhim, anda akka tewwiḍ taktabt-nni? Mazal kra n twerqtin di ssmana-agi i k-in-awiɣ. Ala, ala, Lqader, mačči ssmana-agi, aya. Ilaq ad tekfu deg wussan-agi, aql-i heggiɣ-d l'imprimerie, y a même une conférence de presse, a Lqader. Ẓriɣ lḥakini, ad tki fell-i, di yumayen ad k-in-awiɣ taktabt. Voilà. Ad ttkiɣ fell-ak, ih. D'accord. Aya teslim fawcit-agi. Ǧǧak lan. Voilà. Ur k-ssineɣ ara akka yakk d aḥeddad n wawal. D aḥeddad n wawal. Ilaq ad tḥerzeḍ di ddunit-agi. Ddunit-agi. Llan ugad yettɛetaben. Llan ugad yettɣelliten. Ad d-dɛak. Seg ugad yettɣelliten. Kečč a Mu tessiḍ-d uqbel naddam. Mačči am nekkini, ksiɣ iger. Serveur, s'il vous plaît. Que la suite, Yannick. Mais teččiḍ a Mu? Restaurant-agi. Ma nniɣ-ak-d, aqcic-agi, oui. Sewway mliḥ. Ayen ad ak-iniɣ nekkini, wa, ma nekk ssineɣ. Ssineɣ, ssineɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ, Sénégal. Kullec atan deg ufus-ik. Taktabt thegga. Tettawiḍ 40%. Tura 60%. Ma d nekk i iban, Ad t-id-ṣaḥen wacciwen. Ccɣel. Zmer lḥal. Twalaḍ ma ɣer d takrabaṭ i k-tečča? Twalaḍ amek tuɣal? Aya, ḥaca lbeddel. Netta, wad wigi yeffer kan yiwen umkan dinna, yettqellib da, yuɣ-i. Anɛam a Monsieur Hennus. Yella win d-yesteqsan fell-i neɣ ulac? Ah, yella. Mass Lwennas seg ṣṣbeḥ netta yettraǧu. Di lbiru. D'accord a Mass. Ihi d tamussni n lxir. Tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer lbiru, atan yettraǧu. Tama iqbel-itt iha. Neɣ ma ulac ad tt-yebɣa kan baṭi, qqin ɣer myussan. Ṣaḥa ihi. Azul a Muḥ. Azul a Sami, amek? Ça va? Ça va, alḥemdulillah. Oui. Acu k-id-yecqan akka? Ttwaɣ ṣṣbeḥ-agi, ɣef tektabt-nni, yeqqim wwiɣ-ak-tt-id. Yella wi k-id-yeckan ar ɣur-i neɣ truḥeḍ kan akka? Usiɣ-d kan akka, sliɣ yes-k txeddmeḍ-as tiktabin, txeddmeḍ avec l'éducation, tiktabin-agi xedmeɣ, xedmeɣ ɣef l'environnement. Ssarameɣ ad tt-ɣren akk yemdanen. Ncallah, d ayen nessaram i nekkni. Tzemreḍ ad tt-nwali? Ttawwiɣ-ak-tt-id. Tekfa neɣ mazal? Ah, tekfa, dayen. Tura i d-uɣaleɣ. Rziqa, acu xeddmeɣ deg lxedma? Acu i xedmeɣ, Monsieur Hennus? Akken xedmeɣ. Ma m-d-yawi yiwen taktabt, mačči d ayen i yeɛnan, err-as ad iruḥ ɣef yiman-is. Yewwi-am-d taktabt n tlata tewriqin, teǧǧiḍ tekcem-d ar ɣur-i. Semmeḥ-iyi a Monsieur Hennus. Ẓer kan xdeɛ. Ad m-d-yeǧǧ numéro n téléphone-ines. Azekka siwel-as ad truḥ ad tt-récupérer. D'accord? D'accord, akken i k-yehwa a Monsieur. De toute façon, juste akka tagi i k-as-nɣer, bad i-d-rsiɣ. Imeɛna muqel akk yellan zdaxel. Wagi ccɣel-nneɣ, jed numéro n téléphone-ik la secrétaire, après ad k-d-nessawel. Allô? Lwennas, anda kemmini? Rafiqa, la secrétaire Monsieur Hennus. Azul. Ur tqabel i txeddmeḍ yawan-agi. Neɣ waqil Muḥ iqbel taktabt-nni, neɣ aya? Waqil ur tesliḍ ara akk behdel-nni i d-ibehdel di lbiru. Aya, sliɣ nekk ciṭṭaḥ. Ɣef akkagi i am-d-inin semmeḥ-iyi. Aql-i tura, nɛa taktabt-nni-inek ara qqareɣ. Ih, teɛǧeb-am cwiya? Ih, lukan lɛibad akk ttxemmimen am keččini, tili ad nili xir n wakken nella. Ini-yi-d, ansi i k-d-tekka akk les idées-agi? Muqel, muqel s ma testufuḍ, ad kem-awiɣ ɣer yiwen umkan, ad kem-yeɛǧeb aṭas, aṭas. Même nekkini d netta s l'inspiration. Ah, ula d nekkini ḥemmleɣ les découvertes. Ini-yi-d acu txeddmeḍ tura? Aql-iyi di la salle de sport. Ok. D'accord. Awa, ta mazal d-iban yiqiḥ. Ma anef-as kan, aql-i wwiɣ-d lxir. Aql-i en contact akked teqcict-nni i ixeddmen zdaxel. Bas-ik ad ffɣeɣ akked-s, balak ad d-awiɣ lxir. Ma d taktabt-inu la ɛad-tt-yugi. Ma anef-as kan. Xemmeɣ-as i tefxet. Xemmeɣ-as micro zdaxel lbiru-ines. Sur écoute i yella. Ay, ṣaḥa, d'accord. Tanemmirt. Acḥal i yecbeḥ umkan-a! Ur s-teqqareḍ akk di Lezzayer i nella. Lɛac amkan i yella. Ay mazal imukan. Asma s-tufiḍ daɣen, ad kem-id-awiɣ. Ḥaca deg i ttafeɣ iman-iw. Wellah ma ttafeɣ dagi ad zedɣeɣ. Tikwal ttxemmimeɣ. Ad xedmeɣ cwiṭ n uxxam dagi. Mi ɛyiɣ di temdint, ad ddmeɣ sac à dos-inu, ad d-awiɣ ayen ara ččeɣ, ad d-ɛyiɣ, ad sɛeddaɣ kra n wussan dagi. I kulci yestehwayen nekkini ugahina. Dagi tettasem. Zeɛma ḥemmlen la nature. Usan-d, ad d-awen lmakya, ad d-awen tissit. Wayeḍ, ad iḍegger iḍuman-is deg. Ḥusseɣ akk s wannect-agi, nekkni qqareɣ taktabt-inek. Bɣiɣ ad ak-tt-id-fkeɣ, wwiɣ-tt-id yid-i. Aya, tagi fkiɣ-am-tt, dina jemɛet. Ṣaḥḥit. La wehmeɣ Muḥ, amek i yeqbel taktabt am tagi? A weddi netta, yettḥemmil kan tiktabin i d-yessekcamen aṭas iṣurdiyen. Ur yettasen akk ar deg. Aṭas i d-ikeččmen, ur ten-ssineɣ ara, mačči d yiwen. Par exemple, abad i d-yusin bu tektabt, neɣ? Llan des écrivains. Llan wigad ur ssineɣ ara. Mi tura nruḥ-d bac ad nehder ɣef Muḥ. K-teshiḍ uxixi. Kečč d Mulud? Ih, d nekk Mulud. Azul a Racid. D acu akka? Acu n azul a Mulud? Ma ur d-nḥewwes ara, ur ttḥewwisem ara fell-aɣ. Ala, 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 ur d-qqar ara tigi. Ala, ala, ala. Sɛiɣ acemma deg wul-ik. Acuɣer? Aql-i deg yiwet temsalt, nekk d Muḥ, tessuli asawen. Iwara. Ugadeɣ, ttlaɛer ugadeɣ. Ad iṣṣer Rebbi tameddit. Ad nuɣal ar Mufid, a Si Mulud. Iwara-d yiwet tɣawsa tettwamsel i lqern 18. D taɣawsa tesɛa azal d ameqqran. Imsel tameṭṭut d mmi-s, imsel ḥaca snat si lmudel-agi i d-tufa, qqiment i lmusée acḥal. Bon, ruḥen ad d-skecmen, ruḥen-d à la saisie, truḥ à la saisie, récupérer-as-id si le dépôt. Ma yettadret ara. Ah, ya. Ur yessin akk ansi. Ah, ya Racid. Amek ssuma-s? Ssuma-s yettḥesb 30 imelyan n dinar. Cnin kra wana wid deg-s. Tzemrem aman ula d kenwi. Tura nekkini teẓriḍ amek as-tt-fkiɣ i Muḥ, ameddakel-nneɣ. De toute façon, raḥ yesahel Rebbi, sel ɣef umeddakel-nneɣ. Ad as-ssiwḍeɣ sslam-ik. Akka a Mulud. Azul fell-ak. Azul fell-am a yelli. Yella Muḥ? Aya, Muḥ ass-agi ulac-it, iṣubb ar Lezzayer. Ayɣer, yella wacu teḥwaǧeḍ ɣur-s? Ih, wwiɣ-as-d akka i kečč nehḍer akkenni. Eh, tzemreḍ ad t-teǧǧeḍ dagi. A yelli, amek ad ǧǧeɣ axxam? Umeɛna ḥader a yelli ḥebbu. Wagi d leɛtab-iw. Aya, ɣas ur ttugad ara. Ulac uɣilif. Wa kem-yan Rebbi di ccɣel-im a yelli. Saḥit. Allô, Mulud. Ah, bonjour. Anda akka telliḍ akka? Deg ujardin? Aya, d'accord. Ana ḥafiẓ ujardin. D'accord. Ruḥ. Allez. Wissen anga i d-yawi maca jardin. Yernu mukan ara maca jardin. Ci xawi. Di mɛaya. Cḥal n cḥal n. Saɛet lmut. Ixal kan amun. Tura ad d-awḍeɣ. Mačči d bamar, zad icwa. Teǧǧiḍ-iyi iẓmi-yi yiṭij dagi. Armu, ixal kan. Sers iman-ik tura, qqim. Qqim. Cimi tettnadiḍ ad yi-ṭṭfen? Wa k-iṭṭef. Ḥseb ata s wass-agi si tɛac deg ccin. Les affaires, gauche, droite, tɛac s uxeddim-agi. Armu, ixal kan. Wala ur ttaṭṭafen ad k-ṭṭfen ula d kečč. Armu. Aql-i nekk i k-d-yennan. Almuhim, ixal kan. Ass-agi wwiɣ-ak-d yiwet tɣawsa s wazal-is. D yiwet tmeṭṭut d mmi-s, imsel-itt yiwen unaẓur di lqern 18. D iseggasen i ttnadin fell-as ur tt-ufin ara. Tagi mačči d iǧenǧunen i yettawin wiyaḍ. Icu deg buṭi? Ta dagi. D bas n wal. Ad tt-twaliḍ, ad tt-taniḍ, ad tt-tanɣeḍ, ad tt-ṭṭef-itt, wali-tt. Alright, alright, alright. Leɛqel. Tagi d taɣawsa. Acu kan, ilaq ad teẓreḍ, ssutureɣ deg-s 5 imelyunen n dinar. 5 millions de dinars, المهم. Acu deg ccɣel am wagi? Tagi, Ṭṭfen-tt atan deg waggur-agi. Kksen-as-tt i yiwen di la douane. Ameddakel-nni-nneɣ abaḥan, teẓriḍ yesɛa afus ɣur-sen. Atta tura tuɣal-d s ifassen-nneɣ. Ccɣel igerrzen. Lmuhim, teqqar 5 millions de dinars, wagi mačči d aɣbel. Wagi ccɣel. Tazarqa. Mačči d taɣawsa menwala. Wagi ccɣel-iw. Wagi mulac. Mulac ad trebḥeḍ deg-s amelyun n dinar keččini, mulac. Hada ẓriɣ ma ttawiɣ. D acu ara xedmeɣ, sent-d-ak. Tagi, imerkantiyen-nni yakk tessneḍ ma yella truḥ-asen. Safi ur ssinen iqiḥ. Ur ttxemmim ara. Ẓriɣ ccɣel-iw. Nniɣ-ak. Ur ttxemmim ara yakk. Ẓriɣ d acu i ixeddeɛ. Wagi mulac, mulac ad trebḥeḍ deg-s amelyun n dinar keččini. Mulac. Deg ccɣel-ik, ttwaẓer aqerru-k. Lmuhim, nruḥ ad nsew lqahwa neɣ ad s axeddim direct. Ad nruḥ ad nsew lqahwa, mbeɛd ad ruḥeɣ s axeddim. Azul a baba. Axir a mmi, eg-d fell-i ɛzizi. Wellah ar ça va. Rnu ad-agi d-iffeɣ swaswa. Keččini ur ttmuqul ara, ur tufiḍ ara. Ur teffeɣ ara baba-k. Lḥeṭṭa-agi ma ṣṣbeḥ-agi, iwacu? Lḥeṭṭa n baba-k, ass-agi ad iruḥ ad d-iddel ar Muḥ, ad ẓreɣ anga newweḍ di tektabt-nni-nneɣ. Dɣa justement, mi k-id-heddreḍ ɣef tektabt, ur tesɛiḍ ara l'exemplaire, bɣiɣ ad t-awiɣ, ad t-nɣer di l'université, avec les étudiants. Non, mais fkiɣ-as l'original i s-fkiɣ direct, mais ass-agi ma awḍeɣ ɣur-s, ma yella ufiɣ yal taktabt, ma ẓriɣ xedmen taktabt-is, ad ak-d-awiɣ l'original, ur s-ttawiɣ ara mi ay xedmeɣ. Ḥkiɣ-as-n i kra imeddukal, dɣa qqareɣ-as awal ad t-id-nɣer. Ihi ttwaẓer aqerru-k ma fasin ass-agi yekfa, ad ak-t-id-awiɣ. I kečč ma akka tbekkaḍ akka ṣṣbeḥ zik, acu akka yeḍran akka? Ruḥeɣ ɣer l'université ass-agi, sɛiɣ étude ṣṣbeḥ. Iqab nraṭi. Ma d ak-iniɣ lḥaǧa yeɛna-k. Wa d baba-k, ahat llan kfan s nnwaḍer, acbubeq icab meẓẓiyeḍ. Ur d-ittabaɛ ara tira-agi n tekdabin-ik. Ɣur-k. Tqelliq akk iman-ik akk, d ḥaǧa akk ḥemmleɣ ara yakk. Aha. Seg ad truḥeḍ ɣer l'université, ad teḥwaǧeḍ cwiṭ n umeṣruf. Teḥwaǧeḍ cwiṭ n umeṣruf. Dɣa ɣas semdi-d ciṭṭaḥ, izmer ad nɛeṭṭiɣ i lxeṭra-agi. Ad ak-fkeɣ 500. Ay, 500000 ay qad. Yiwen, sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, xemsa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mɛeṭṭa. Iswa tura ciṭṭaḥ n lǧib. Ih, lɛada swa ciṭṭaḥ. Lɛada swa ciṭṭaḥ, xaṭer lluẓeɣ mer ṣṣbeḥ-agi. Yalla, bonjour, yalla. Aẓwer, aẓwer, a mmi, aẓwer, aẓwer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonjour. Ruḥ, ruḥ dihin a Kamil. Allô, oui. Monsieur Regal. Ah, kecmi, kecmi. Monsieur Regal, asiman-ik, asiman-ik, iya, iya. A xuya Muḥ, anga nedda di tektabt-nni? Justement, monsieur Regal, aql-i tafat-ik neɣ ḥaǧ sawla, parce que truḥeḍ-d, thegga-k les contrats-nni xas waliḍ. Ih, les contrats. Ixyas amek? Ixyas ay d-kkiɣ 10 milyun tura, nniḍen ma txedmeḍ la vente. 10 milyun ara ad rǧuɣ aya ma txedmeḍ la vente. Annaɣ toujours tettkellixeḍ, tettkellixeḍ ass amezwaru, tikkelt-agi ur tettɛemmideḍ ara, tettkellixeḍ am waḍu. Nekkini xesreɣ, monsieur Regal. L'imprimerie ixeddamen mačči d yiwet, ad k-id-ḥkuɣ. Nekk ur cfiɣ ara s yixṣar-agi nekkini. Ḥaseb-iyi-d ad k-xellṣeɣ, err-iyi-d taktabt-iw, d ayagi i k-nniɣ. Taktabt-ik i k-id-rriɣ, monsieur Regal. Meɛna ttruḥ ad tendemmeḍ. Ur ttendemmeɣ ara, atan contrat-agi, atan. Ur ttewwiɣ ara ɣur-k, ur d-mi-ten-kiden. Ad tendemmeḍ. Ur ttendemmeɣ ara, ad qqareɣ ur ttendemmeɣ ara, ur ttendemmeɣ ara. Ad tendemmeḍ. Qqareɣ-ak ur ttendemmeɣ ara. D'accord, maɛlic. Hat-agi, hat lḥeqq. Kullec iruḥ. Toujours akked le sport. Toujours akked le sport, oui. Ih, wallah, si xerṣum d keččini. Obligé. Ma yekna tnɣayna lqahwa, les chantiers, nerna ddexxan, nerna. Allez-y. Ça marche, cwiya cwiya kan daya. Tselkeḍ neɣ mazal? Mazal, wallah, mazal. Ma ddeqs. Kečč d axeddam. Teẓra, acu d-newwi lḥaǧa, wallah, c'est une très bonne affaire. La ṭṭfeɣ un projet qaqa. Axeddim. Axeddim, bien sûr, d acu d. D acu, je préfère ayen ara tawiḍ keččini, ayen ara awin wiyaḍ. Wallah, ad xedmeɣ Ḥakim. Meɛna tella lḥaǧa, Maǧid. Ur d-teqqareḍ ara, appareil, sɛiɣ les études, neɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le sport, neɣ. Tameddit-agi di lehna confirmé. Ncallah, ass-a ad nemsawal, numéro-nni yesɛa de toute façon. D'accord, tameddit, ncallah ad nemsawal. S amɣar-ina. Ur ttagad, ur ttagad. Respirer. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. C'est un Malaisien i yexdem, ur ttagad. Ma Malaisien i dagi. Ma ssneɣ tamɣar-agi, sani kriza. Siwel kan i pompier, siwel, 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 siwel. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Dis ad respirer, dis ad dis ad. Allô? Dis ad tɣewwi, dis ad tɣewwi. Ah, nekk d akula-nwen d Racid. Ah, ɣiwel, ɣiwel, umɣar dagi, les bâtiments. Agi kan iẓra, sama la banque, ɣiwel, waqila yemmut. Yemmut! Yemmut umɣar-nni. Amɣar-nni, win i d-ikecmen ɣur-s. Yiwen d-ikecmen ɣur-i, a Raziqa. Yeɛreq, win ma qqaren Qader. Win yeffɣen tura sagi? D winna. Ɛeddaɣ deg ubrid, walaɣ akk lɣaci nnejmaɛen akk, muqleɣ-t walaɣ Qader. Ruḥ ad testeɛfuḍ tura, ad tuɣal tura, ad tesweḍ aman, mbeɛd ad k-ruḥ, ruḥ ad testeɛfuḍ. Ḥusin, arwaḥ. Attention, levez. Levez. Posez. Marchez. Ya Si Mulud, twalaḍ leḥbab? Atan Muḥ, mi yexdem l'affaire ad ɣ-d-isiwel, ad nečč seg-s. At, yerḍa-nneɣ, yewwi-aɣ-d d tama n lebḥer. Ah, lǧennet di ddunit. Ya amecḥaḥ. Ah, netta ur tettu ara. Keččini d amecḥaḥ toujours. Lǧib-ik yeččur s iɣirdmawen. A Si Racid, ussan-agi iɛeddan, ixdem-d yiwet n l'affaire. Ixelleṣ-iyi un casse-croûte. Ah, frites omelette. Frites omelette. Beddel cwiya. Ad ak-d-rnuɣ tis snat. Anɛam. Ixdem tameɣra, issemɣar. Izewweǧ-d i mmi-s. D acu d aɣ-d-ifka di tmeɣra? Ad seksu. Ah, d blac. Blac. Imi ur d-terriḍ ara ya amecḥaḥ? Tugadeḍ ad tihiɣ fell-ak, ha? Ha? Tebra ma teẓram tillukt. Tebra ma teẓram tillukt. Di ṣṣbeḥ ad cennun dagi ɣef Muḥ, Muḥ akka, Muḥ iwwi-yaɣ-d, Muḥ iwwi-yaɣ, Muḥ akka, Muḥ akka. Terram tagi d nnbi. Muḥ-agi. Tebra lemmer mačči d nekk i yellan deffir. Ma yerra duru ar lǧib-is, Muḥ-agi. Ya, lḥemdullah, mi telliḍ ahi. Cwi mi telliḍ. Terriḍ iman-ik ur teẓriḍ ara. Kan a Mulud, kulci teẓriḍ. Aǧi ad d-kkseɣ dqiqa, smaɛ ujdid, hedder. Heyya. Awi-t, awi-t. Awi-t, awi-t. Ikumaṣi yettnirbi, awi-t. Siwleɣ-ak-d sujet n tektibt i txemmeḍ. Kan, lecɣal ad teddun, tuẓer akk aqerru-k, lewzir, aneɣlaf, leqraya taɛlayant. Tikkelt-agi tamezwarut, uɣen 80000 les exemplaires. 80000 les exemplaires uɣen-ten. Ad ten-ferqen akk ɣef tesdawiyin yellan di tmurt. Wakken inelmaden ad qqaren taktabt-agi. Yernu ils vont renouveler l'opération. Ah, l'opération, ils vont renouveler le stock. Donc, dinna 80 000 chaque année. 80 000 di useggas, ad rnun daɣen 80 000 daɣen les exemplaires. C'est bien l'affaire. Ad njab daɣen les institutions nniḍen. Déjà, annect-agi, 80 000 exemplaires. Timkarḍiyin, les bibliothèques. Ur ttxemmim ara, ur ttxemmim ara. Déjà, qqareɣ déjà, ma d 80 000 exemplaires-agi. Ini-yi, i umyaru-nni, l'écrivain, amek akka? Wi d amyaru-nni, Belɛerfi Rebbi. Niɣ tesniḍ yid-s lkuntra? Kan tesniḍ. Send ad gma ixeddem. Tesniḍ lkuntra, as-fkeɣ axxam 10 melyun, nekk i ddiɣ, ula ccɣel s uẓar aqerruy. Ils sont ça qui se fâchent, Ah, ok, yewweḍ uqerru s igenni. Ḥala akken nxeddem akken, teẓriḍ. Ah, tewjed. Taḥla, taḥla. Nḥemmel nefṭer. Aruḥ ad nečč cwiṭ. Ah, ya acḥal tcebḥemt. هذا قوة. عيطوا به، راهو جاي، هو داخل من الصغار. Ya, cebḥeɣ ya. Uɣaleɣ d ayaziḍ. Uɣaleɣ d ayaziḍ. Ṣafi, yeɛǧeb-ikem umkan-agi? Wallah, ad tɣad di lǧentin. C'est un plaisir, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. Tɛica fi ddra kent tesra, ma kunwi yeɛǧeb-iken lḥal, tferḥemt, i ferḥeɣ. Tamecṭuḥt-agi-nneɣ, tferḥeḍ yelli. Ha? Amkan-agi. Ah, Doudou. Doudou, Madame Doudou. Meɛna mama s akken i d-nettawi ad tleɛbeḍ. Meɛna ilaq ad teḥruceḍ di lakul. Ḥercet di lakul, ḥercet. La d kečč n as-txelqi, ur tettawi ara akk akken i yelha i lakul. Acu twalaḍ a madame? Ur tt-nefk ar privé. Ttɣac txemmet tmekta meqqer cufar i tt-ittawin. Acu Rebbi d lxir ad d-yawi iman-is. Xir. Meɛna l'école privée ɣlay. L'école mačči d axeddim ɣlay. Xedmeɣ fell-awen. Xedmeɣ fell-awen, xedmeɣ les affaires, xedmeɣ lmeǧhud bac ad tferḥem kenwi. Tferḥem kenwi, ad ṣṣeḥ akk. Akken twalaḍ ihi. Kamuc. Ama, aya ad tedduḍ. Amek ad nruḥ akka, a Luzya? Maɛlic, lḥu-d kan akka. Nɛedda kan kemmel. Xir a madame. Xir a mmi, acu akka i k-id-yewwin? Nekk l'éditeur-nni ixeddem Dda Qader, yella Dda Qader? Acḥal i s-ssawaleɣ ur t-ṭṭifeɣ ara. Amek ur tessineḍ ara Dda Qader akked Yeɛfur Rebbi ssmana-nni i iɛeddan? Yemmut Dda Qader? Yemmut Dda Qader, ṣafi d keččini umi ixeddem taktabt. Fell-as yeɛfu Rebbi, d nekkini. Aǧi kan ad dewxeɣ, nehar dewxeɣ, fell-as yeɛfu Rebbi. Nehar yewweḍ yeɛfu Rebbi, ssmana-nni i iɛeddan, tɣileḍ kan akka fell-as iruḥ. Kan akka ḥad as-ferḥeɣ. Lḥaz n waya mana-ines. Fell-as yeɛfu Rebbi, lḥaz. Hati kan, d ayen fi nehder, wagi d mmi-s. Wagi d mmi-s. Ya barik. Wagi d amecṭuḥ, ameqqran atan di Fransa. Ya barik, ya Rebbi, ǧun lbaraka, ncallah. Ma d tigi kan tt-id-kra sɣur-i, iḥqba wul-is. Ad k-ibarek Rebbi, ya mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧa yehna, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, qid uxra, qala, qisra, fi xbar, wala ma, wala ma nebna yakk, a mmi, ḥebba ɣef yemmut-is. Fell-as yeɛfu Rebbi, ǧǧa yehna, ihi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la ḥala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nǧik yehna. Courage, ay ṣaḥa. Ay, mačči tenniḍ? Ɛni argaz-agi iban d argaz n lɛali, imi ɣ-d-yewwi ṣṣurdi-agi, iban d argaz n lɛali. Lɛali, mer d argaz n lɛali, ana mdagi taqya. Tenniḍ-as yemmut, netta ur d am-ten-id-yefki. Kun d ibaḍ nniḍen, am ayen axi-s, tumbaḍ nekkni amek ara nẓer? Ur neẓra ara, wellah ma neẓra. Dɣa ẓriɣ dɣa, ttuɣ ur steqsaɣ ara ɣef la retraite n baba-k. Ay ma la retraite bu cekk ɣer ad tisa. Ad am-d-iniɣ ayen. Seg wasmi d-ikker, ixeddem ar yiman-is. Illa kan yiwen umeddakel-is atan amek ara t-id-turism yeskamay. Yettawi seg waḍ ar Lezzayer. D win ara steqsiɣ, ad ɣ-d-yini ma yella nesɛa lderwa neɣ ala. Ilaq, ilaq ad truḥeḍ ad testeqsiḍ, axaṭer baba-k yewweḍ yeɛfu Rebbi. Tura yawi xedmen fell-aneɣ, gma-k atan di Fransa, ur yesɛi lekwaɣeḍ. Tura ilaq d keččini kan ara yazgen, keččini ad teqqareḍ, mačči ad as-texṣaḍ iqra i yiman-ik. Ilaq ad taẓiḍ ɣef iṣurdiyen-agi n baba-k. Ad ruḥeɣ a yemma, yerna ad ruḥeɣ plus vite possible. Ilaq. Ḥaḍer akka ma yagan waya. Xas a mmi ruḥ ad truḥeḍ. Saḥit. Ah, Kamal. Aslama-k a Ɛaziz. Azul a Kamal. Tgerrzeḍ akk cwiya? Wellah labas, wal fell-ak. I uxxam-nwen tṣebrem i lkulli ma k-yemmut umɣar, ad t-yerḥem Rebbi. Wellah neṣber. I gma-k-nni llan di Fransa, xas temsawalem? Aya, yessawal kan ad d-yeɛfu mi k-yewweḍ yeɛfu Rebbi, yenna-ak mačči d ayen ara nasa. Xas ara k-waɣeḍ, ak-iqemmel ad nruḥ ur ttɣiɣ ara. D taki d liḥala n yiɛraben-agi n tura, ilmeẓyen-agi, ad ttruḥun lekwaɣeḍ ulac, ad xedmen l'aventure. Mi yemmut win ɛzizen daki, ad t-yerḥem Rebbi, ma ruḥen-d truḥ lɣerba. Ma qqimen, iruḥ win ɛzizen ur s-ḥeddren ara. Acu tebɣiḍ? Ay, txemmeḍ. Eh, oui. Lɛam mi tenniḍ a Kamal, acḥal-agi deg ttnadiɣ. D lxir kan. Af ikwaḍ-nni n wemɣar. Nekkni nebɣa ad nẓer est-ce que yesɛa le droit ad yaɣ la retraite neɣ. Acu ad ak-iniɣ, lekwaɣeḍ, kis nettawin ar Lezzayer, ma d-steqsiɣ, ncallah ad yili yesɛa le droit la retraite. De toute façon, nekk ara inadin, ma yella kra yellan, ad d-ḥewseɣ fell-ak. De toute façon, nekk ad rǧuɣ lexbar sɣur-k d ayagi. Ur tqelliq ara yakk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Kamal. Aya, de toute façon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Kamal ɣef kulci. Saḥa Ɛaziz, ruḥ, sawaḍ-asen akk sslam i uxxam-nwen. Saḥit a Kamal. Ẓid acu-t wass-agi? D acu? Ur ẓriɣ ara. Ah, xedmeɣ fell-am. Ha. Ha. Bon, d petit cadeau. J'espère ad kem-yeɛǧeb. Ad am-iniɣ amul ameggaz. Ṣaḥḥit. Qrib tettuḍ ara. Ttuɣ, nekk ad d-iniɣ akk cfuɣ fell-as. Ttxil akk i d-heddreɣ, akk lliɣ terriḍ s aqerru-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah ma ẓriɣ akk acu ara ak-d-iniɣ. Lameɛna tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Nekkini kullec teẓriḍ fell-i. Keččini ur d akk ẓriɣ acemma fell-ak. Bɣiɣ ad k-issineɣ. Ma yella bɣiɣ ad k-issineɣ. Acu bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ, Anid? Ḥku-yi-d ayen i k-yehwan. Am d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ddunit ur tḥukkem sport, tiktabin, ttḥemmleɣ aṭas la nature daɣ. I deg uxxam weḥd-k, neɣ tettidireḍ akked twacult-inek? Deg uxxam, dagi tura ttɛiceɣ weḥd-i. Axxam-nneɣ akk, tawacult-iw kan di Tizi Uzzu. Acu am d-nniḍen akk, kemmi d ṣṣeḥ. Ad kan lḥaǧa. Jamais teḍra lḥaǧa akk di ddunit win ihan akk. Mačči kemmini. Ih, bɣiɣ ad k-amneɣ. Acu xedmen sagi? Ah, sagi d ass-nni. Ass-nni. Iruḥ s kan. La gma ɛziz ar ça marche. Yeɛni, pour le moment, qqiɛ nettṛaǧu kan ṭṭfan yicek, akka ma ḥnexdem ɣef yiman-nneɣ. Ih, wallah, ih. Ad tmuqel aẓerẓur-in amek? Amek lɣaci deg teḍra? Ǧǧiɣ-ak tamurt-agi, ǧǧiɣ-ak Lanzay. Ttṛaǧuɣ lviza ad ruḥeɣ, donc l'étudiant-nni ɛziz. Ttḥebbiɣ ara kini, kini ara. Deg leqraya-nni iban deg acu xedmeɣ. Yesmeḥ, nekkini sɛiɣ un appel. Waqil c'est la partie du bien. Ṣaḥa Kamal. Anda kan lliɣ? Iqawa. A Kamal, ḥader tijgit tin ɣa yusemmiḍ nruḥ ad dik-taɣu. Aya, ṣaḥa Kamal. Axxam-nwen irkulli, ayetma, tgerrzem akk cwiya. Wellah, labas. Atan tɛedda-d ar tusini, ih. Ih, wellah, ɣur-s i d-ruḥeɣ. Amek dɣa lekwaɣeḍ-nni n ḍman-nni n baba? Tura ma bɣiḍ ad k-steqsiɣ qbel. Baba-k yexdem akk l'éditeur-nni? Yexdem tidayin, sayi. Kun ad ak-iniɣ, nnan-iyi-d belli ur yeṣfi ara. Aṭas n leɛbad i yečča. Meɛna mxallaf, nekkni fkan-aɣ-d iṣurdi. Acḥal i ken-id-ixelleṣ? Fkan-aɣ-d 10 millions. Netta ur yeẓri ara yemmut. Mi d as-nenna akkenni, qerḥit i wul-is akkagi, yerna-aɣ-d 5 millions. Ḥnin, ah? Fkiɣ-d 10 imelyunen, imi yemmut, ad t-irḥem Rebbi, kemmleɣ-d 5. Ẓer belli taktabt-nni, ddula teḍleb deg-s 80 000 exemplaires. Awah. Eh ben oui. Amek ara nexdem akk waya? Tura atah le dossier-agi yexdem-d akk acu ilaqen. Rniɣ-ak même la liste n wigad-nni i yečča. Ma tebɣiḍ ad tqellbeḍ fell-asen. Awa, ur ttqellibeɣ ara, bɣiɣ amek axemmeɣ akka kud-is. Waḥed mɛa kan. Ẓriɣ, ruḥ qsed-it netta. Ini-as voilà, ɣur-i lexbar belli taktabt-nni 80 000 exemplaires i yenzan. Ma yella kra yers-d ar ṣṣwab temsefham, Allah ibarek, neɣ ma ulac yeshel ad s-naf tifrat. Ur tettarra ara akk d ugur akk waki. D'accord, ad xedmeɣ akka. De toute façon, keččini a Kamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya. Jamais ttuɣ lxir-ik. Mačči d aɣilif, atah dossier-agi. Ayen n wacu i teḥwaǧeḍ nekkini, ẓer anga ad d-tafeḍ, steqsi-d ɣur-i am melmi d ak-yehwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya. Hat, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aẓur ɣef iman-ik, ad d-teffɣeḍ ar baba-k. Ṣaḥit a xuya. Akka d ɛedda kečč ar lehna. Ma tɛeẓẓreḍ ihi, ata lkunṭra n baba-k. Netta yessin s timmad-is. D acu ak-d-yawi lkunṭra-agi neɣ aya? Mačči d-ixerṣen s timmad. Yerna k-d-rnuɣ, ur yemmut, yemmut ula ssebba tameqqrant deg keččini. Nekk d anɣa, nekk d anɣa, ur ssakeɣ ara 15 millions. Tezzenzeḍ 80 000 exemplaires, mais vraiment ça va yeqneɛ. 80 000 exemplaires, bon, kullec ya. Zad texṣiḍ-agi, am nekk la justice. Anmi d la justice? Voilà, point de barrage. Allez. Ḍerna la justice uqerru. Ad tmuɣuzet ya xuya, usaw ubrid a sidi, mačči les problèmes ma ṣebbaḥ ad d-rnuɣ kečč. Akken lɣaci. Anɛam, kecmet. Azul a Ɛemmi Terkati. Ma kan isem-iw Monsieur Rgan. Ma kan yesɛa problème. Amɣar n baba. Prébat ɣef Rebbi. Ixdem taktabt akked yiwen l'éditeur. Publié-tt kullec. Stenyan le contrat, y a tout. Kini, amek i yewweḍ ɣef Rebbi, kini xedmeɣ les recherches. Ufiɣ belli wallah somme d'argent i déclaré zdaxel le contrat-nni. Akk sin i yellan di ṣṣeḥ mxallaf irkelli. Ruḥeɣ, l'écrivain-nni, a weddi mačči d lḥeqq fell-ak, a weddi. Iwakken i d-ifhem akk. Ak-iqqar malik ad ḍan les problèmes neɣ ḥaǧa tella la justice. Din din i fehmeɣ akkin belli ccɣel aql-i un avocat, ṣafi ruḥ berra. Ɛla ḥsab amek i fehmeɣ, baba-k i ixedmen lkunṭra akked l'éditeur-agi. Ɛla ḥsab amek i fehmeɣ daɣen, baba-k tura yewweḍ leɛfu Rebbi. Yewweḍ leɛfu. Ihi, ma kan muqel si tama n lqanun, ad naf dakken kečč ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Imi, mi ara tbeddeḍ keččini di la barre, zdat n ljuj, ljuj ad ak-d-yini ma kan tesɛiḍ kra n ttbut neɣ kra n tewriqt ara d-itebbten ayen ad d-tiniḍ. Nekkni ur nesɛi ara la preuve belli ayen akka d-teqqareḍ d ṣṣeḥ. Ṣafi, monsieur. Ṣafi, si tama n lqanun impossible. Semḥ-iyi. Maɛlic. Merci a mmi. Ṣaḥit. Ama nezmer ad tuɣaleḍ ɣur-s tikkelt nniḍen. Izmer lḥal tikkelt-agi ad d-isel. Ah, wicka. Maɛlic. Ṣaḥit. Teẓram ay arrac, nexdem yiwen ixtibar yernu bniɣ fell-as. Wellah, tewwiḍ deg-s 10. Am nekk bniɣ fell-as, wwiɣ-d 10. Ay arrac, ass-agi nexdem yiwen ixtibar top, wacu n wat ixemmem. Ma yiwen yewwi-d direct 1, ma tewwet-is-id, tufiɣ-d. Zeɛma ay arrac, iḥawen uḥeddayen, axi ɛyiɣ. Awa, nekkini, awa, nekkini ad rǧuɣ papa. A Kamilya, ass-agi papa ur d-yettruḥu ara. Iceggeɛ-d ad k-iqqar ad ddu yid-k. Aya nekkini, ur d-yenni ara ddu, ad d-iqqar teddu akk urgaz n ssin. Maɛlic, wagi isem papa, ruḥ ad teddu. Iḥan a Kamilya. Iḥan ay arrac. Allô, oui. Allô, keččini? D acu akka nniɣ? Yelli-k attan ɣur-i. Ad txebbreḍ la police, neɣ albaɛḍ nniḍen, jamais ad tuɣaleḍ ad tiṭ-ik fell-as. Nemsefham? Yelli! Kamilya! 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 Kamilya, Kamilya, acu tt-yuɣen? Situation, situation. Yemma-s i d-issawalen tura teqqar tɣil ad truḥ. Yaxi mačči ḥaǧa grave. C'est pas grave, c'est pas grave. Tenniḍ-iyi-d ussan iɛeddan bɣiɣ ad testeɛfuḍ. Ruḥ ad testeɛfuḍ, mbeɛd kan d-issawel. D'accord. D'accord. Ama ḥedd nẓer papa-s? Aya papa, ulac dagi, ur ssineɣ ara amkan-agi. Atan deg uxxam a ɣ-ittṛaǧu. Ad nruḥ ad teqqimeḍ ɣer ɣur-s, nekkini ad d-uɣaleɣ ad d-aɣeɣ ḥyaw, ad d-aɣeɣ les jouets, bac ad nezhu akken. Aǧi nwali. Ad naweḍ ad twaliḍ. Atan qrib ad naweḍ s axxam n papa-s, atan dagi a ɣ-ittṛaǧu. Wissen ma tekcem tkeṛṛust n papa dagi. Wa d-tekcem, ad d-tekcem. Atan dagi d-isawal tilifun. D netta. D netta. Ɣas répondre, ɣas ini qrib ad naweḍ ɣur-k. Allô, Mulud. Anda akka telliḍ akka? Tura, tura anda telliḍ? Akka cwiya almi akk i la villa. Akka yettɣima akkenni. D'accord. Hay, d'accord. Allô, Racid. Racid. Akka. Anda tella yelli? Kra ur yewwin yelli. Deg uxeddim. Aql-iyi di lbiru. Akka cwiya, cwiya sani kan deg. Ssawel, ur ttɛeggiḍ ara fell-i acu yelli jaki. Ssawel, ad nemsefham. Sefhem-aneɣ, ssawel. C'est grave, c'est grave. Aql-iyi à la villa, yerbeḥ. Ok. Racid, d lxir kan? D Muḥ i d-isawlen, yettferfir akk, yessexlaḍ yelli-s, ur ẓriɣ acu yellan. Ilaq ad naweḍ ɣur-s à la villa. Efk-iyi 2 dqayeq. Ad kemmleɣ axeddim-agi, ad naweḍ. Yerbeḥ. Seqsi. Seqsi. Wwin Kamilya. Ya, takaskiṭ-inu n baba, yuɣal tedda yid-s. Meqqar? Tura, lula. Li ulac, yerna s aqabel d mi tecba. Ddmeɣ assurer madame Sina. Allô, acu akka txeddmeḍ akkagi? Yefṭer. Almuhim, swiɣ-am-d kan bac ad am-d-iniɣ, Kamilya ad tawiɣ xwayas. Ad tens dinna, neɣ? Ur tqelliq ara, mmi. Ata ɣur-i, ad tt-awiɣ xwayes. Ad tezz dinna, ad tt-id-récupérer. Aya, d'accord, ṣaḥ. Aya, bye bye. À tout à l'heure. Papa ulac-it. Papa sama tameddit ad d-iruḥ. Sawaleɣ-as di tilifun, ak-iqqaren ɛṭi aman nruḥ. Iḥyawanen i d-tenniḍ am t-id-aɣeɣ, anda-ten? Wah, tantani, ta t-id-awi. Atan wwin-d akk ḥayawat-nni tḥemmel. Wagi ḥemmleɣ, wagi ḥemmleɣ, wagi ḥemmleɣ. Wagi ur t-ḥemmleɣ ara. Tagi ur tḥemmleḍ ara, ad t-nečč nekkni nekk akked papa-s. Kemmini ad teččeḍ ayen tḥemmleḍ. Ini jwen ɛǧiben-aɣ. Ih. Ya Smanik, rriḥ, rriḥ, cwiya. Acu i s-qqaren akka Muḥ d leɛyaḍ-agi? Acu n lxir? Xi sɛma di tilifun, kidnappin yelli. Yelli wa ttixemmen-nni, wid yessnen mačči d kidnappin yelli. Ttqadar iman-ik. Tissin acu ad hedreḍ. Ẓer yelli-k d yelli-tneɣ. Acu ara s-awen s annect-agi i Muḥ? Yernu wayeḍ. Siwa ass-nni, siwa d imezwura. Anda llan? Tura ad d-leḥqen, ad d-leḥqen. Iɛedda ccif ad d-irécupéri Lmulud, ad d-leḥqen. Akka ara nruḥ. Nniɣ-ak-id zgelli. Tilufa am tigi ur d-tessawal ara ɣer-sent. Anda ulac wigi nekkini, ttu-yi. Amek ameddakel-nneɣ yuqa, ad teqqareḍ ur ttedduɣ ara ar daxel? Anda ulac wigi, ttu-yi nekkini. Yerna ad k-d-iniɣ, ma nekcem ar daxel, ad teṭṭfeḍ imi-k. Nniɣ-ak, tettbaneḍ ḥaca i tlufa iweɛren. Acḥal akken wala ira. Ih, teẓriḍ amek, d taluft, iban d taluft tameqqrant. Sawlen-iyi-d, safi ilaq ad iliɣ dagi en urgence. Lliɣ di Alger, donc ma la tefra ass-agi temsalt-agi, Allahumma barik, muc ad nuɣal ass nniḍen. À part ça, aql-ik ça va? Ça va, ça va, aql-aɣ teẓriḍ amek aql-ik tettwaliḍ. Semmeḥ-iyi kan ad vérifier llan akin. Arwaḥ, arwaḥ, acḥal i k-neẓri ara. Aql-i, naẓiḍ, timsal-agi ilaq ad tiliḍ vigilant. Acu akka, d lxir kan, acu i yeḍran akka a Muḥ, ma akka d-tsawaleḍ akka? Anda yella lxir, anda yella lxir? Kidnapping yelli, kksen fell-i sser. Yini, iwa tt-ixemmen igun. Kunwi neɣ tettekram? Amek akka? Amek a Muḥ? Ula d nekkini tegreḍ-iyi di tlemmast? Ameddakel-ik. Dɣa atan ma ɛawdeɣ-as-tt dagi. Sanda truḥeḍ keččini? Reyyeḥ kan dagi, teɛna-yaneɣ temsalt, reyyeḥ. D abaɛḍ la famille-nwen i ixedmen annect-agi, neɣ d abaɛḍ ukud txedmeḍ les affaires? Win yessnen ixeddim-iw, kksen nnig-wen. Wid yessnen nnig-wen, kksen tmeṭṭut-iw akked yelli. Ur sɛiɣ imeddukal, ur sɛiɣ ḥaca kenwi. Wis acu i deg-wen nekkini? Ad d-sawalen. Mazal sawalen. Appel masqué. Voilà. Allô. Ay d-heggiḍ 800 millions. 800 millions. Après, k-d-iniɣ anda nmi. Acu teḥkayt-agi n 800 millions a Muḥ? 800, atan, yeqqa 800, wagi tt-iwwin, atan. Ṣafi. 800, yeqqa 800 millions azekka. D idrimen. D idrimen i teḥwaǧ. L'affaire n yidrimen aql-aneɣ dagi a Muḥ. Neɣ d leḥbab i nekkni. Allô? Racid yid-k. Ça va. Ilha, ticki muqel kan wi d-issawlen numéro-agi. 0555 18 93 95. D'accord. Amek ur yesɛi ara, ur yesɛi ara lkunṭra? Maɛlic, ur t-skupit ara, neḥwaǧ-it. Aya, ṣaḥit. C'est plus son contrat. Oui. Wagi d la victime. Wagi, win i ixeddmen l'administration. Tagi d taxeddamt. C'est une victime. Wagi d amcum-nni. Wagi d amcum. Wagi ixeddem l'administration. D wagi akken ccmata akken. Ma d wagi, taluft akk i d-iḍran akk fi ddaɛs. Ma akken, tin i k-terǧa-k. Allô. Kemm akka i truḥeḍ tout droit. Première intersection, ad tiliḍ à droite. Mais mačči akken nefhem. Teqqareḍ ruḥ ar Taxuxt. D'accord, d'accord. Ad xedmeɣ akken i k-yehwa, pourvu kan i d-yili. Akken i k-yehwa xedmeɣ, d'accord. Ad ḍefreɣ à droite. D'accord, d'accord, d'accord. Akken i k-yehwa, d'accord. Ad ḍefreɣ à droite, ok. Allô ? Oui, ça va, kemmini. Muqel, bien, bien. Ah, bye. Ɣur-k ad tkupiḍ tilifun-inek. Neɣ ma d acu yeḍrun, jamais tuɣaleḍ akk s wayeḍ yelli-k akk. Ur ttkupiɣ ara, ḥaca ma yella tkupi weḥd-s. Ma tkupi weḥd-s mačči d nekkini. D'accord. Ad ḥebseɣ dagi. Tḥebseḍ. Très bien. Umbeɛd? D amek ad txedmeḍ tura? Ad tuɣaleḍ arma d la ville. Ad uɣaleɣ ɣer la ville? Nniɣ-ak-d ad tuɣaleḍ arma d la ville. Umbeɛd anda ruḥeɣ? D acu ak-yennan Ali? Ma bɣa ad tuɣaleḍ yelli-k, xemmi ayen i k-d-qqareɣ, neɣ muc baqerruc. D acu yeḍrun? D'accord, aya, d'accord, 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 xis. D'accord. D'accord. هو occupé. C'est pas normal amcum-agi. Lḥu ad t-id-nḥewwes, lḥu. Kcem-d à la ville. Ɛawed am l'arrêt les taxis. Ad teṭṭfeḍ dinna taxi. Eǧǧ tilifun-inek yeldi. Wakken i teskupiḍ, bac ad nsel acu thedreḍ akked taxi-inu. Ass-n d awal ur yettaǧǧab ara, jamais ad tuɣaleḍ yelli-k. Mselxir. D axeddam? D axeddam. Axtaw ccɣel. Hakka wi. I tkerrust-agi-inek? Tuẓa aqerru-k, ḥrac, ṭḥan, ṣaṣḥan ccɣel n urgence. Muc hak xis akin kaw de façon. Tuẓa aqerru. Akka. Kker, kker. Atak ṣaḥ, ṣaḥ, hayya. Teṭṭfeḍ aṭaksi? Très bien. D amek axem tura? Truḥ s At Lqayed. Ruḥ ar s At Lqayed i k-d-nniɣ. tura aql-aɣ. Anda tella tura? Anda kan ruḥ aql-aɣ deg At Lqayed, normalement. Deg At Lqayed, aya, d'accord. Ẓer amek ad xedmeɣ. Ruḥ armi d Tamda Userɣi, mi tewwḍeḍ ɣer dinna, ḥbes kan din. A Tamda Userɣi? Sent Tamda Userɣi? Tella Tamda Userɣi, ad tt-akken. Tessneḍ Tamda Userɣi, ma ccɣel. Aql-ik-id tetqellqeḍ, tetqellqeḍ, ur iban wagi i d-issawalen. D-issawal widi, ssineɣ ara abrid, je préfère garder le contact. Yeddem abrid, axeṣṣar les unités xir. Qqareɣ, aql-ik-id tetqellqeḍ, tetqellqeḍ. Ma yella kra yellan, ma nezmer ad nexdem lḥaǧa, aql-aneɣ dagi. يعطيك الصحة. كيف جاب كل حال. اسمه سيكا صوت راسه مكان يدينا. D Tamda Userɣi. Tamda Userɣi. Tagi d Tamda Userɣi. Yessa kan ɛezzat nekk sadiya. Anda sadiya kan هو شويف. روح عزة شوية، روح عزة شوية. La place-nni. Dagi c'est bon. Sin ad k-rǧuɣ. Rǧu-yi, ad uɣaleɣ. Aql-i Tamda Userɣi. Wayakin, wayakin. Ẓer amek ad xedmeɣ. Anda ruḥeɣ? Ad tqerrbeḍ ar zdat, ma gad les escaliers. Ṣubb dinna. Les escaliers-nni k-sufɣeɣ-d akk, ad tafeḍ tella tqenṭert akk wasif-nni. Aql-i ṣubbeɣ-d ddruj, tlata-ya, aql-i zdat n wasif akked tqenṭert. Sers-iten ddaw tqenṭert-nni. Acu yella, yella ak-d-inin ad tafeḍ? D'accord, d'accord, akka i k-yawi. D'accord, aql-i ṣubbeɣ, sers ddaw tqenṭert-nni. D'accord. Allô? Han déposer iṣurdiyen i d-tenniḍ. Illa anda safeɣ? Tout droit. Ɣer la pompe à essence. Tella dagi pompe à essence. La pompe à essence dagi. Tella la pompe à essence ar zdat, waḥed 2 kilomètres. Yani, cuf, aw, aw. D'accord, d'accord. Ur skuppiɣ ara, ur skuppiɣ ara, ma ufiɣ-d yelli. I tura sani ara nruḥ? Ruḥ kan ar zdat, ruḥ kan ar zdat, nwen. Ttru, ttru. Emilia! Papa! Illi, illi. Taqla yelli. Illi, ur kem-wwin. Yiwen n urgaz akken i d-iruḥen ɣur-i ad d-iqqar, iceggeɛ-iyi-d ass-agi baba-m ad kem-awiɣ s axxam, umbeɛd yewwi-yi s axxam-is, meɛna yuɣ-iyi-d kullec, ufiɣ-n dinna les jouets, ufiɣ-n kullec, yuɣ-iyi-d yeḥyawa. Ur ara. Aya, nniɣ-as aɣ-iyi-d chips akked chewing-gum, yuɣ-iyi-t-id. Saḥit, ruḥ s axxam. Ih. Axir Lbaraka. Ɛeslama-kem. Ur d-izi teqcict-agi Lbaraka? Wellah ma ɛeqleɣ-tt. Yeǧǧa-tt-id dagi, nekk iruḥ ad isired ṭumubil, atan ur d-yuɣal ara ɣur-s. Tura, Liwli. Liwli, ah. Maɛlic, maɛlic. Ulac aɣilif. Icbi Rebbi d keččini, neɣ ala? Ala, ala, awi tɣelṭeḍ a Lbaraka, ala. Maɛlic. Lmuhim, ad k-ibarek Rebbi keččini. Ulac aɣilif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Neǧǧa-k hna. Ad isahel Rebbi. Normalement, كده. Waqila ulac. Azul. Keččini Dda Rabaḥ? Ih, d nekk, d acu teḥwaǧ? Ata, wa d laman. D acu n laman-agi? Hḍer ɣer, muɣel-itt wa d acu. D iṣurdiyen, wi k-id-yefkan? Muḥ i d-yefkan. Ini-d qqim deg qqim wakken i d amidax. Armi nemsawaḍ ɣer la justice, i d-yerra. I d-yerra annect-agi, ẓerɣ. Ibri yella. Ibri yella, k-iqqar ɣer kan yettruḥ. Ur ẓerreɣ wa yuɣal deg. Ina iṣurdiyen-iw yerra-yasen-d. Awer timlilit yid-s. Keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Dda Rabaḥ. Ḥna tura. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wala. Iruḥ ya.